Puilano jatono sabda kaham sung tini saimano sung STPGT kogro exam tini lai thangka angke abuni question ang nukha angke belaino question tough honi mano belaino question kaham honi mano ingke am hai question angke kaham candidate mannai kaham jeng je teacher buskani teacher ngani thangi tong borni babi belaino kaham honi mano angke o question no nai angke 140 rogo thangan haima tongo asuk 145 ba 147 wa agin hai 150 ni bising 150 asuk thangan hani lakha kali anga ke tini question nugui belai no tamo haima tongka asuk bisini ya golo jeng tini nugui man ka question no kisa acha change ba kisa acha changing mane abo kahani bagai nang khana hane one sugo angka asuk bisi angke 2016 nongka angke 2018 nongka 2019 abo haiki ingka angke side barda busu buthanga angke aro year wise pori thanga kaino 100 ni bising 100 150 ni bising 150 mane candidate dok sakiri man bai khanga je mani thangnai bor very lucky tang angke tini ni jorao je TET exam je PGT exam Kokborok nai thangnai rok borok ni ang to oro question nugui saimani tongka borok ni busukjani laika busukjani bokro mihim laika angke mihimnani kok tang hingga question om haike klaika ang kisa nai angka kisa nai thani bo angbo phat ke aboni question romi manli angka asuk jorani bisingo romi manani bo kogya tang hingga grammar je dongmani abo asuk kisisa jorani bisingo ba aje jora mani abo very eko less jora hai ma tongsane hai ta ke asuk kok salia belai na kaham ka faideng ke jeng tabo kisa answer ki ba answer ok tamungani ba tentative answer ok hanifano naileyana ang to asuk expert ya ang to asuk je srai ke to sairi mangla ga amongka tini 2025 tini 7 tarik December 2025 omo tini Kokborok STPGT ni Kokborok ni question paper ingke o jagao jeng je question faike abon jeng tini tabo kisa sainai lenai ingke oro je question faimani amoni je answer amon ongka hani bang sasugui manya tobo motamoti ani idea wa ani je nukma wa ang abono norok bai share khlainai hini ma faike haita angke o ja ek number faike Kokborok kok thaino saboni bijab jeng puila manuk ingke oro dosro debormani Dulot Ahmed ni ingke Radhamohan Thakur ni bijabo hani jeng je Kokborok ma hani je nukmani grammar obo answer angani si ingke oro Dulot Ahmed ni binar ke Kokborma hani sirja ingke abo nani asuk chance ko ingke aro ni bagi omo si answer angkana haima tong haita ingke second tongo Kokborok bai sapukjak puila bijab no puila sapukjak angke Chaitanya jontro o Maniko Fresh Anando jontro o angke sagani thaise phane oro sagani thaise phane yang tauni bagai ingka angke jeng jeng Kokborma bijab manmani je Dulot Ahmed ni grammar manmani abo Bangladesh ni Kumilao sapukjago sapuknani mung BL Fresh da na tamjani Kalika Dotto da na tambo haita angke tobo o jagao kri haita angke aboni bagai omo none of this answer angan haima to Sudonwa deborma bai sijak Kokborok kokma bijab ni mung ongkha angke binabo Kokborok kokma hanaino bina bijab ni mung 1996 BCO kari jago haita angke oro answer B ingke tolani Kokrokni bising chaya thaise angkha bobo chaya angke Kokborok sanai rokni dopa kaisa angkha korbong angke korbong to Kokborok khosok khobjagi angke tai Kokborok angkha waklai sinimari ganang kok om to chao raba bai mes angkha Kokborok bukhujoni kok angke o kaini to chao angke oro kaisa chaya ni singo ingke chaya angkha o jaga e nong sene haita angke Kokborok ni bukhuk chungni Kokrokni bising kaini angkha Kokborok ni sister language angke Garo bai Dimasa omo bin right answer Garo bai Dimasa na haita 6 number kok deng kang angke kok thaisani no juda mang kok thaisani no juda kok mang kok kaisani no juda mang angke omong nai haita among B jemon tabu riang sama bai jomotia samani milia angke kinto bo kaisa kok ni no kintu juda mang ngi tongmani juda besak ngi tongmani abono no angke oro answer B no nani chances jong jeng tabuk bo bijabo Kokborokni kwchamkuk simungni nukmari no man angke jeng abo Shantimoi Chakraborty ni Kokborok ke utso sondani hani manmani angke Kokborok ke utso prosongo hani rejak angke baksa ke amorok pa riklang kana haita je phatcha ke kuyaro angke oro none of this angna niklayo Kokborok ke utso sondani o jaga krini bagai sakani thaise phanaya
অধ্যাপক তারাপর ওয়ালা সিনো টিবেটান kokborok bo amjaya achakyani khorchalang kangke tamoto yangsi kyangbai hwangho tima rokongni amjaya omon ongkhana haima tong omon chini je sino tibetan achaimani omon joto saimano je chinni yangsi kyangba hwangho tima rokongo aron simi chini sino tibetan bosongrok phaioni sajongke bini answer bo e nongnani ko ত্রিপুরা kokborok basa likhit rupe uttoron gamoto 1972 to manbai kana haima tongo इंराजी bo bisini simi tirpra bo kokborok ni kok dek dek sa hanai romjagi tongka angke asuk bisi je tirpra hanai je tabu tongmani je dialect kaisa tongmani bo kok dek hanai romjak tiana haita bini mote ta je question khajan motinga 2014 bisini je kokborok dialectical thesaurus ni kokborok and other minority language je o je karimani aro dialect noita ke phunukjaka गासै बिसि त बरो 8 8 के sei tongman inge tabu 9 ta ke segiangar kaisa ketal hapake tiripura hanai inge abo 2014 bisina bijabo amon manka haita abon bagi o 2014 mar sanai haita answer kokborok kongni bumungno sabo tipera hanai khurchalang hange suniti kumar chotropadai ingnani kok bini answer sino tibetan kokbo sanai bedek dek thamrong kha amoto nitaini boyo tongmani china thaite Tibet to Burmese ni tongmani gangkaro Korea bo China thaite budoni si tong gabni bagamo none of this nani ko kokborok doni bizar bijamno sikyamo to kumut kundu choduri amon binan sarnai kokborok language and origin and development bijamno kari khanga angke amoto TTAD sine je language wing abrok se kari wo gangke aran abu kri abni bagamo none of this Tripura hapangni rungnogo phurungna bagui swijak puila kokborok kongma bijamno sikyang angke amto nitai acharjo थांनाय टेटु फाइका ग्रामनि बुंगे kokborok mani yakhili इंके अब बाक्सा बाय बागनि हाइतांगे 1984 kokborok पुइला ग्रामार क्लास 4 नि बागै सैजाक मानि इंके अब निताय आचार्य सुयो इंके ग्रामनि मुखे kokborok mani yakhili बाक्सा 85 अंके kokborok mani yakhili बागनै हाइता क्लास 4 बाय 5 नि बागै कारि जामनि पुइला ग्रामार हाइता इंके अमो निताय आचार्य आन्सर इंके शुल लबंगे kokborok bai sapukjak puila rwchabmung bijapni mung rwchabmung rok wngkha angke abo to mamida rwcham adyatik rwchabmung nai o je matai atani lobui rwchabmung abo hono adyatik rwchabmung je jeng o abo ta saikoni sadhu khushi krishna ni je rwchabmung a je tripura rwchabmung khakchang kumar boi abo ni ta answer इंके abo b answer kokborok kothoma busa sina kothoma busa kaisa ni jotto kok thai rogono সবাই মামং শ্রীলংনাইনি মুংকা মেবি আই থিঙ্ক হরিপদ দেববর্মা আমা হাইকে বরজেন মা পরিমা হাই হরিপদ দেববর্মা নাই বিনা আনসার kokborok kokrobai puila kothma bwsani bijapni mung hathai duntrokba इंके o jaga kokborok kokrobai puila kothma bwsani bijapni mung engka angke o jagao confusion ngi mano hathai ngi mano duntrokma ngi mano engke nitaini boyo mebi to duntrokma angkhana nitai sani boyo duntrokma angkhana haifano jeng o jagao hathai ingangke Norichandra Debrumani boyo sarni boyo sujak tongo hathai ingka kokborok ni kokrobai puila kothma bwsa bijap hono ingke norok jodi omori tongkha angangke ba chasuya phono challenge khainai ma Norichandra ni boy ni hinai rui kintu oro tangi dundrukma hanai answer angnan chance ingangke oro kokborok bai soi kothma bwsa simi bijap mangkha dundrukma Semlal Debrumani 1984 Yo hathai hingangke a jagao kok bwkhalbo thaini tong ingke odek kothma bwsa odek kok bwkhal ingke aboni bagui obono chini nitai acharya sarchong obono kokborok ni puila kothma bwsa hanliya kintu Norichandra sarke bini kokborok basar saitro kroma bikaso Sri Lanka o hathai no kokborok ni puila kothma bwsa hanai aro kok bwkhal tongo thik no kintu abo kothma bwsa no kwbang hanai abo kothma bwsa puila hanai Sri Lanka ingke aro confusion nangai mano baksa hathai rikhana baksa dundrok mar khana saimelia jotunda dundrok mar ingke amo kisa confusion amo kisa norok olo chasuya jodi chaya rongui tongkha angke amo norok complain khlaidi eba review ni bagi norok challenge rok rui nailai mano thaisa athro namon ingke kokborok ni puila kokrobai bulaino kom thingnai ni mung khamo to Sudanwa Debroma amo to Korea amo to jotonin chabai khana Nogendra Jomatiba sijak kothma bwsa hathai bo bisio karijak ingka bisingke 1978 amo jotono manbai khana haima tongo ingkai Norichandra sarni boy ongke 1977
Ke omo baksa confusion panang khana baksa 1978 khana baksa 1977 khana tang ke omo sijak tong bin boy kintu omo chaya hai ta bi answer chaya omo answer a no na Kokborok Kokrobani Robai Fangroni Bising Puila Podosri Sokat Manani Munke Nogendra Jomatia Bo Tomayako Nobokisu Jomatia Bo Mayako Bikram Bahadur Jomatia Bo Manka Kintu Bo Bising Puila Kokborok Kokrobani Robai Fang Nke Beni Chandra Jomatia Khorsa Tongo Nke Bo no Kokrobani Lai Bumau Manu Nke all Bikram Bahadur Jomatia Bo ke social Samung Humung Tangun Tishimano Gankero Beni Krini Bagi none of these khana answer haimatong okay none of these Radhamon Thakur Deborma Jibono Samogro Rachana Bijamno Kom Thinka maybe I think Korobi Deborma Koromi Deborma Eba Nori Chandra Deborma Dangta Korobi no khana haimatong Lamani Homjang Thungno no Suika Lamani Homsang ke Olindrolal Tirbra Omo to sob somoy common moto phai oida Goron Dinka Modosun Debrama Sija, Kotmabosa Bijap Nayama, Kotombosani Bijap, Lokidon Murasing by Sija, Kokbokal Bijab Nimunges, Harakma, almost Harakma, Karen Kotomosizai Tongomoto Shepali Deborma, the man by Kana, Sunil Debrama Sija Kotomayani Munke, Langmani Rukungo, Omobo man by Kana, Moto Kalainonka, Koklop by Mamang, Kalidas ni Make Dutno, Kokborok Slaika, Koklop by Mamang. Nke aru Purnachandra Debrama by Rabindra Kishore Sarborok Kalidas ni abuno Kukha Borok Slaika Kintu Borok jagao mungsa bekhar khlajak tongna haima tongo Nke te bini butongi tongi kintu none of this ni tonga anke te Nitananda Sarbo kari khana tai Lokidon mura singbo kari ma haima tonga anke motamoti kas kari laika aita anke maybe aban bagi none of these khana haima tongo boni answer ke jagao none of these khana Kokborok Ragini tai Jaduni Khorang Lipi Bijab Khorang Pili Bijab no sika Chandrakanta Morasing amonong khana bina answer Osit Debrama sija puila Kokbokal Bijab ni mung amonto Pilalang khana haima tongo Pilala Sejama kri Koglom no sika amonto Koglom ni to joton manbai ka hana jang gupi bolop kollo yoro kri Ogosa kri briche pura tamu khlai salai jamo to khlai salai jamo to manbai khana Baksani tabu bo Khapang Kathar Hamia Boyar by Kobul Jagako Chumui Kolab Jak Salno Omoto Rabindra Kishore Debrama by Srijak Asak Thitamuni Omoto Norindra Sarni Bina Janga Bisini Toksani O Java feeling of Lengo O Thishabuni Aita Question dog Kapika Saka Haima Tongo question feeling of Blank Faika Tepka net Rongni high question tep Kapika Maita Jadu College Chamung Rog Umurachamung was Hazaka Mayo Babuni Tang Biti Rog no Jumbo Tangnani Nangno Tangnani Nangno Jumbo Palanya Nangno Jumbo Kanana Nangno Go none of this take a share cocktail to my Jumbo Amo Noro Kovitarona Kolono Mukos to Hake Siruna Nangmani Okay man kana Hematon Baxaman none of this answer Firgo Fede Koglabo Churi by Dignai Paimani Bagi Rang Busuk Nakani Kursaza Ganke Gana Kaibrite Koktam Bini right answer Ani Mokolo Kao Ani Simalang Amuketo Bolong ni Mangtang Bolong Kamaoni maybe Usnemore Chodrini or Jagani Obo Butang A Koglob to Mayan Gavin Norway Noro Koglob Rono Mayan Kale Koglom ni line fight on Koglom Sinebung fight on Get Omu Mayan get on Abu Norway Noro Topusa by Tanzania Hor Kubang Manos Hogway Sosai the Kabaka Kotoma Pelama Poklai Moko Butang Tang in the Hadara Koglop no Siga Robinatom Barot Hakataba Tamzani Koglop Agani Robinatokone Ani Noximum Koglop Huksamani Haponi Munga Mayam Tong Hapong Omoto Bini Rainchel Hook Koglop Kormolala Mai Kumudono Dana Nisakanganke Dingra over Hainkana or Dingra over Dingra Roknik Green girl, none of this being answer. Ang Kokborok Tabo him grungo, Kagosni Blay Blayo, with the man by can item. Laisho could blow muy handribo, Tobo Bangasino, muy han. Talkelsang York Latan Kolo, Milang ni mile, Hilo Harungo, York Latanka Harungo been a right answer.
Ke mafang koto stage hamdu moto gitu kumar yang bai sijak blai kekhangni riang dailek bai sijak koro nahar jaka kolomno seinai ingkha goro tokri ke mo none of this ang kok tatal saya ani thani ereng hni krui omoto kochokjak jorani khorangni a kok saka jora nini tuino nongkhe imang masingni sumsogrok kagui thangbai hino o kokno saka angke moto dormodev saka ai dormodev to tongo hongka angke aro kose saka na bijendra bijendra tongla mo jora da samak laikya mutangi ango jogo none of this rjakha oke amo nini tuino naro tongra jang kisa naigena amo ni answer ang thasing nungma haima tongkhable nini tuino nungke yang masin sung jora kagi thangman abin bagino ani mun ba dormodev sable ingke kula dormodev tongle dormodev tongo hongka angke o jagao bini answer dormodev mose bini answer soi answer angnai Brahman tamungge asuk sal tirtho berai laimani tini se pungsogo hwnui sa hongka angke omo hongka angke tirthoni bisingo kasidam jotoni kotor aboni bagui bo okok saka heta dormodev kasidam thangpur bini omor dormodev kasidam bini omor chiba hongka aro chiba kwrui hongka aboni bagui omo none of this wngkhana haima tongo omo ereng kokya brahmani khungni kok soito oro o brahman bok kok haita salse nung singhasane mase ma chuknai amo dormodebai malai bono kok samata brahmani kok mane no soito haita sair choni kamini mungta mohanpur mohoripur wngkhana angka aro none of this kaka molenni bwsajal okrani mungte biren amo to aitorma thungnukni faika oloi songni awarni taklai khorok bwsukni bising khorok bwsuk maidimi pass khlaikya khorok chidokni bising khorok chisa pass khlaikya haitam hingke asuk sal jora manya wngui se norokni nogo thangmanya oro saboni nogo thangmanya ni kokno sajaga hingke sayor rumasoni nogo thangmanya ni kokno sajaga haita sayor oloi songni nogo oloi rimasono haita hingke answer C Pia joliani jolike waisya baina mokol makal nugyang phayo amna to kono joli jalai mane sair no joli jana mane sulang kok saw haita noren suni para shohor bai bwsuk sal amke to hasuk khuri ni phaika kholpe bar honike kholpe sa kholpe nge krui aboni bagino omo none of this omo to man bai kana ima to kok phena ta nai din angke amo ang jese khon ang to nini baka ta mutong ang nuksugo ingke bo molina sobitan sao sobita Bharat Chandra ayang noreni kok sapai puro ta sari go kai mokol taile lai tei khokla himni hini thanglai puro salai mani haita ka nin nang ta phedyang sai mani to nang tamung haita noreni kok sajagi bo tongna ro yang maro haita Mongol sordar bai gongojoro tauni bagai walai lai ke rang ni kono mai ni kono boro jaga ni kono tei kok banglai ke ro none of this bini answer haita Jumia porno basuni bagi dorgo choro laina kok salai mani pogudia thangla ha amke Bharat dukhiano sungo Bharat dukhiano sungo ite Bharat Chandra khobordar nok ni borok ke bono sawi mangla sakai ni bokrok bukhnai tungsapana tongla oro o thaicho khai go jamu khanglai thangpro noren cheraya buphangni klai mani buphang klai nogota sadi hingka angke bejwa tongnai sobita no nukumani sikiri mane haita khobordar haita bwsai no kwri hingke gwal nokni mai kwchung kairui gaulani manui naruklai bwsai no khogui kwchang bwsajak bai chalai taro bwsajak samungnai madhubi nonga ja molina komla amo madhubi ni kokno sajaknai haita mo hachukhuri jengtui rogle omotui kwpal kahamni bihirok wngui achugui chana kwpal tubu jakliana kono saka thaisuk tini bumang kana haima tong amo khongko thuma yongni mung thaisuk tini buma haino ma tong haita hingke hachuk kwpra wngkha bigrai ni bakotoni bumungui wngkhana amo hachuk kwpra uma babu ta boidi anogo kasi soidamche kathon chanai jathani hemani ta abo kusumala bichangna kok samani haita naithok tison nogo ta boidi khongkot
khong tuma mungui tirpura kok tuno nongkhormani apro to sampli mungui nongkhormani ingke aro to kori ingke none of this bigrani wansuk mungta mongkai kolikata ba bekereng tunma jaga se ingke ba bui kwbang haba haino wansuk ta thekyange ni kelkata thanglai hai thanglai ingke ba bekereng tunma jaga se omo nongkhana haima tongo jaga abagi no buma bufani thani bo dula boya langa boya bukhuk simi chiwawa oro bo hinma bai sabani kono sadaka mihir ni kokno my question rok musang kha gothok hai pia borok no borok meslite kotra rogoi garing char group garap ke moto choba kasini uloni phaika o bolong bor hapailai meni senari chuni kami ni mungke kuthumrai kami nako jungnayo sadin tripra o kokbanglai chire kholai norok gori ganang ro bigra ro ne haike sekseki chana bagai ja norok haike laise rok ne kutukjakuro sandilo de kutukjakuro naku ongchate kada borong dol ni kotor mon kumar apok saw Ramnagar gram ni kecarte yornai tuisani mungmo to tuisak kethang rong kana haima tongo koni jalai to funi oro none of this kri di porsa bolong tongoi phaima je tamjani kok saya aro ke joli laimani obo dukmali bai monai o ko da monai bo kalwari ni samung tangai lairo kholai phaimani dungmali bai nogoi dungmali kok saya thangmani apro tangka okongno saka da monai haita bishor senani maitrang berana phai dukmali da monai nogoi kok thaisena sao abongka ni nuai ketala nai phaidi o asuk bukabai hamja dongmani bona ke sajani bo joli chenai bile nainam sungjakliya nai phaidi pa nainam sungjakliya haita lo khanaka bo ayang rajasthan sogoi ke haita punni digra dekhoi phaklai longoi liya yangkhe cherai busana longoi dekhini bialang khata amokhe to mangtai ni ingke amo samai kothoma busani joto dukho pogoi thanga buslani moni monogoi amo to wakhiti abo samaini birman joraba buslano bamoi mangtai ni logi logi himi tongpro saklom birifang kaisa manmani birifang phangsa manmani haita husung pha buslani yago yakar kalangmani kheto busuk bang ke durun kunini bara hanai ma tongma hai kero nanop disin kana haita warai awani ha bini yago bangmasuk tei khorosani yago phano bangya oro bini hinmani ke abongka mohajon ingke mohajon kokno sajaka angkara to muchung phani kokno muchung pha muchang pha ke husung phani kokno husung phano mohajon ingke si tongoi tong aboni bagai oro husung pha nong nai haita ingke mohajon humpano ngimano jodi husung pha bo ngimano haita ingke aro husung phani sambai bining kana haita nungba tamuno kiri laisi to nogni borok bai baksa se nungba amo to soti sorkano samani muchung pha soti sorkano saka haita mo muchung pha ogur debroma sampurti tongma jorao boarding superintendent nangka nirmol tamjani hanai angka aro nirmol hanai krina gabon bagi none of this Jonsigo Somiti Songjabno Ulo Aboni acting secretary samung tanglang kaba jalaka ogur deborma ambahaita borok sudono song romjagi tlang thangbai kyangangke bo samung chalogi ma tong haita acting mani no abo koi sacha jorani bagai haita bo chalogi ma tong abone acting korokno ta Jonsigo Somiti ni yag romuina ajaikha Tripura Raijo Ganamukti Porishod among nati binansa tolani kongroni bising saya thaisang khabobu chaya haita toksa tongmani botol thom jonmani prenam tora brirandi bo baikrini bagi saimanawo संस्कृति मिलकरी फनो समाज काइसा संस्कृति मिलकरी के समाज काइसा इंग सिमाइnya के अमनो और चाया हैता बो ट्राइब नि इंगै तो बो ट्राइब नि बरलो सिक्ला रौ साकबाय थां रिताक जागनो बसाइनो कानि काइजा खमानि अब नेवार ट्राइब नि को नेवार ट्राइब करै आबनि बागै नान अफ दिस थाकुरानि किनि पारा बेराय फाइदि मुया बो फाइफाइदि अकोनो साब सागा के अमो सागा बुद्राइ साव हैता अमकैता ककबरन हकेते कक थाइसेनि Kokborok hokete kok thaisa o to khasa tamungai bahar him hwnai sajak ke khonjon mosama srenggai am binansa tiprasa bsani tukjakmano borok bo buji manya mane student rok ni kokno je kokborok manya ro buji mai ta kokborok manya phrangnai rok ni kokno oro sajagui tonghaita amin kokborok kokborok slai ke angke Nogendra Chandra Deborma hanai oro to Nogendra Chandra kri aboni bagi none of this Noro okuplung ani okupung tam sinai mata aming sabo wa byapari tamungai besla no kobor no waja kana hanai wansuk
boslang tang ba Kokborok waja khana wanchu ke o raja ni bosajak kaijana hwnai samani bagai ke সাধারণত gurui bigra bo raja ni bosajak kainani samanga bo Kokborok waja khana hwnai bole aming bahai ke tuyung ni aing naro sogoi ke angke matham ni phikongo kawi amo bigra sa kerang kothmani musui masa ok pung sake tamo chawi tongtho bareng ke abdi biring bo thai ni je biring bo thai te boira bo thai ke biring simising na haima tong aboni bagai none of this chibu hasilin yang ni yok na bagai kerang sa puila samna thang ke boto puila toling raja ni wakjala ni mane koning khana tomsa raja ni hawa puila thang khana aboni bagai none of this yamon sani buma yamon sana hatini tam tumna bagai sangge som gudal ruwa rok ni tong ke ro none of this kha rikudu da khungsa te gudal ikola mairum sersa ritu ku kangsa da khungsa te gudal kaisa mairum som moso oro mairum som moso somosor kri aboni bagai none of this yamon sa bosani kepaglani mihime kha bising tam hunga angke omota ma hai kula kotorma khai jong sa omong khana bini right answer goria matai no haboi senapati puguran goria makhana tubi phaimen olo matai no go hapka abong ke riang rok bini right answer goria wasok no kayo angke to mo ang to confuse ngi tonga kai songo hawo angke maybe ang jeng je nongmani ke hawo se kayo angke hawo nong khana haima tong eba kai song rok dangi tonga to saimalia toba angke hawo ngan haima tong jaduni khangge Kokborok lupur chamu bini right answer Kokborok lupur chamu chela nini garing le chengmereng mereng gereng thampuma pereng ani garing le chuksoro soro nobornang soro ka ani garing le chuksoro soro mo right answer nai si mami to rechap jaknai rechap mung raja misip mothna thartani kangal tamo tharani sajaka angke tok takhum pun sakani thaise phanaya angke tok bai takhum omo ba tok tongo takhum tongo tam honai rma kalai khana none of this eba tok simi dari no tok takhum tharoni jengma poribonga ke ma rajabonga angke ro tok bai takhum honai tongmani bagi none of this wngkhana haima tong ke ro to tok kaisa tongo takhum kaisa tongo pun kaisa tong ke tok takhum chai tong ingka ro e bai bisao honai rna tongmani ingke rului yaun bagi none of this wngkhana haima tong jodi jeng final answer ke tok rajak angke takhum tong honai jengmono challenge lainai haita mami ta kokte achaikha mami ketalni amo bini right answer tato grammar phaika kongni chikon ko bukhangkha pungmung amo to ja kri pungmung sari rok ni swijak mangno hono sari thai amo to jengjogon saimanom to manbai khena khurcha yawi kokthaya pungmung sari kaibsik tong khurcha yawi fu ingke to khor sukar ka u kaisa cha kaisa khurcha yawi ningke to 1 2 3 4 5 6 eba 5 borobo oron je swijak kokte pungmung oro pungmung ni sawanga angke oro jodi swijak no naikha angke 6 ta kintu pungmung angke 5 ta seklai gamo phanangai mano je enama phanangai mano khurcha yawi oro to pungmung sari mane no only vowel sano vowel kaibsik tong kar khoro suar kaisa tongo cho akar kaisa tongo rosi tongo ga ya akar tongo u kaisa tongo ui kaisa tong eto 1 2 3 4 5 6 ahike swijak no lekha ke 6 ta kintu khurcha yawi ingke oro ini sound je phayang kar pungmung sari pungmung sari ke to khorang chirom jana inga angke maybe oro kaiba eba kaidok unani chance tong Kokborok khangge khorang rojak kok amuto manbai khana haima tong amuto tonal language Kokborok kok therni khorang tun sijaga pungmung saribo amo manbai khana tunni duita phayone ango sango video ga sanamani aro duita phaika mangchling kha kokni kok mangganang chikon kuk bukhak kokni kok mangganang kotor pungmung amo bingan bini answer tongra situn kok thaya jotoi mangchlei kaibsik tong tongra situn tong kaisa tongo gra kaisa si kaisa thun kaisa na kangke ang chaita eba kaitham dangi tong hajani orobo confuse ngi mano motamoti ang kaibri no answer to rokha tong kaisa gra kaisa si kaisa thun kaisa abo haike kha kangke chaita okay jodi tong gra si thun jodio si thun no si toni kha tintar phana ngi mano haika yango gra no alka kai si thun no
hairokpano ngimano haita tobo kaibrina ang answer ngan haimato mothang bai sbai kokthayo thainiyo thepajamani wasarok ongkha ge mo bai sofo ero mo bai soto kori abni bagai none of this haita ke samung mungsatak tangjakmani jorano bujungna bagai gedaljak kokchili bai thepajamani wakhlai ongkha furu jora mane ko furu thangpro phaipro chapro am hairokta kokthai bai kokthai thepawi kokthai ketal sanamjakmani phunukmari thaini ongkha maifang bai khumbar ongnani kok kintu omo out of syllabus omo to word formation rok norokni syllabus o kwrwi omono kaisa jodi norni answer chayangi tongkha angkhe omono challenge rwlainai jeng challenge rwlaidi omo angkhe omo to word formation norokni syllabus o kwrwi angkhe omono kaisa norok challenge rwimano jodi norni answer chayangi tongkha challenge di maifang bai khumbar ongnani chance answer kintu o jagao norni syllabus omo kwrwi ani je nukmani o word formation kwrwi haima tong haita kubuni khorokni kebono mungsajak tangna bagui dagi puro gedaljak kokchili bai thepajaknai wakhlai ongkha di omo to jeng dagi kok butangni phunukmari ongkhe wakhlai ongkha di omo answer tolani bo kokchili wakhlai samungbo tangbo kokchili hingkhe maybe ang phai ongkha na omo kokchili omo jotono kokchili phaibo tongbo hambo kokchili hingkhe bo kokchili wakhlai mane ukulok thepajaknai hingkhe cha phai di hingpuru ko cha phai o phai thepajago cha phai di chani pore phai thepajago haita cha phai di tang phai di hingpuru ongkha angkhe bini answer phai ongkha na haima tong haita phaimani sikang samung mungsachungno tangmano bujungna bagui kokchili bai thepajaknai wakhlai rok ongkha omo khaito bu norto manbai khana haima tong wakhlai no thepajago tangjakmani samungno chajagya ongkha bini answer omo tolani bo kokthai kokchilani sangbo tango tei goroni samungbo tango kokoi him mwnwi sakai thaise phanaya kokoi hingkhe to goron chung saimano kintu oro bo kokoi koi hini kaisa tongwi tong gai to omo to ongnani kokya him to ongnani kokya mwnwi wngwi phano manrede to mwnwi to bar hingkhe to kokchili hingkhe goron no mwnwi ki goron no klai na haima tong kemoni bagui none of this hini ang rwkhamo none of this wngana haima tong kokborok swkbangno bujungna bagui thepajaknai wakhlai rok ongkha swkbang to rok song tei lai bini answer ongno sirnuni phunukmari thaisa ongkha holong wakma phwrwngnaisa hingkhe to oro kaisa banchi kwrwi sirnuni holong hingkhe to kwthwise wakma hingkhe to bwrwi phwrwngnaisa hingkhe to chwla hingkhe to sirnuni hingkhe to none of this mwthakya khlaini wakhlai kainai ongkha angkhe ui bai khai ongkha na ang mai chakhai ba ram mai chakhai ui omongani bini mwthakya khlaini sinimari tolani bo wakhlai sinimari swkangni kok satani bo thepajago tei ulni kok satani bo thepajago omole ang kisa saimanliya jora rwgui aswk jora naijakliya ang oborok tolani bo khlai sinimari swkangni kok satani bo thepajago tei ulni kok satani bo thepajago swkangni kok ulni kok mia pro bo phailiya tini bo phailiya khana bo phailiya none of this phanangui mano omo joto sengui tongma haima tongkha angkhe maybe omo none of this ongnani chances tong tobo ang aswk siuriya amo ang aswk siuriya tolani bobo goron rwkjak wakhlai khopjak hingkhe prai haita omo goron khlaifru khana prai rok phanangui mano tobo omo answer bini right answer tolani bo kokthai ni bising kokborokni kwrwngjak kokthai thaisa ongkha kwrwngjak chini hingkhe to loan word se tongthok hingkhe to kokborok kok se kurok le tamjani ang omo meaning bo bujiliya hingkhe oro kwrwi wngna hinui ang none of this rwkha wngya hingkhe to kurok mani angkhe sido narikra kurok mani hingkhe omo wngnai chance tong narikra kurok mani hingkhe narikra kurok bi mani hingkhe kurok wngkha na ta hingkhe omo wngnani chances tong b answer b hingkhe none of this kokchili bai thepajaknai sinimari no hino khlai sinimari amo kisang saimano kokborokni sakni kokthai wngkha hingkhe to ain bodolo hukumu
sakni kokthai mane nijo shobdo ortho kwrwi hukumoto swnamjak kokthai se pungmung kokthai ni phunukmari kaisa wngkha pungmung kokthai hingkhe omono pungmung kokthai omo nitai sakni boyo thotop thathap hwnwi nukha kintu omo pungmung kokthaio to chong omo hai khe nukya chong omo bodoro kokthai rogo eba alka jaga rogo se chong thotop thathap okra phokra rok hwnwi nugo hingkhe pungmung kokthai hingkhe to same reduplication si nungnai mane complete reduplication hingkhe to thotop thathap hwnwi si nugo hingkhe aboni bagui omo borojak kintu omo rokno kisa challenge rok phano rwdi jodi chayangui tongkha je chaya rok omo challenge rwmani khlai jai toksani kokmung phil kokthai hingkha tok khlai omo chabai khana tangsuro kok chwlwi swnamna bagui thepajak wasa kainai hingkha kho bai mo omo nai bini answer kho bai mo dakti dakti tukui nogo kifil baikya mokobro mwthak khlai hingkha kifil baikya naito khorok daltham rok wngkha hingkhe toro kwrwi sanai khorok sajanai khorok kubuni khorok goro kwrwi aboni bagui none of these kokbutang kosom kokbutang manjak tei kokbutang kutuk rok wngkha hingkhe abo swnamjak murugui kokbutang ni dal beremo khobjak kokborok kokbutang ni gwnang rwgui tangphang tangjama tei khlai rok ni bising jotoni ulo achugo khlai verb final language mante khlai ni mung mane verbal noun nungmani amoto ma mung ma tei mani ono verbal noun haita mung tei ma mani amo tongkhe verb ni noun wngbo haita sengmari mungslai ni phunukmari thaini wngkha sengmari mungslai o jaga kwrwi tamo bo hairok mani tangkhe o jaga kwrwi haita kokbutang ni khlai kokbo kochongno khangni khe khakhe mano kokchwli bai khlai sini mano omo ta bini answer gorom swnamna bagui thepajaknai wakhlai kainai wngkha ko baijak omo haita goron bai tolani bo wakhlai thepakhai a surbang goron ari wngnai hingkhe omokhai jotoni bini answer wngkha jotoni halok bonani phunukmari thaini wngkha kahai bai bagui halok bonai mungsa samung tangma tangya omokhai to verb to sagio phaijak joto jorano thepajaknai wngtongma jorani mari wngkha ui tong wngnai omo singnai ui tong pirsati thui tongmani omo kokbutano thinang tolang hangkhe thui tongnai omo wngkha answer I kokbutang rokni khlaini jorani mari rok baksa wngkha I kokbutang hingkhe o kha glak tei nai mani wano liya mani tei liya hingkhe omo none of these wngmani haima tongo o jaga omo kwrwi tangjaknai tanghalogo thepajaknai kokthai sini mari no wngkha tangjaknai hingkhe to chong no sini mari bai eba no sini mari wngwi mano tei kaisa hingkhe bukcha sini mari wngwi mano hingkhe oro jodi none of these ni answer ready kha hingkhe no sini mari bo tongo haita hingkhe no sini mari wngkha haima tongo bukcha sini mari bo wnggo kintu omono answer wngkha naita siping ni thong manthogo moto tangmuk ni bagui tangmuk tanghalo tolani bo wakhlai kok chwlwi bai thepaiyakhai tangjaknai khlai halo wngwi manya kok chwlwi bai mane no jak laso jak ma thepamani haita tolani bo wakhlai rokno kok chwlwi bai thepakai abo mung kokbo kochongnai ma bai mung abo wngnai answer sujono debormano jotoni sinio mono sungmungo tlangnani sujono debormano sab sinia tong khachomui poriyakhai pass khlai manglak khachomui pori dingyakhai pass khlai omono manju kokbutang manju tlangnakhe manju hingkhai to ko oro iko wngyakhai bai manju rika haita khachomui pori di wngyakhai pass wngwi manglak wngyakhai pass wngwi manglak pass khlai manglak mono wngmani answer haima tongo soisoi kok sanai sama haikhe no sajakmano hino baithang sajamung garo to baithang sajamung kwrwi aboni bagui none of these sathaithak wngkha jotoni paithak achainai bwsa abono hinjago samung mungsachwk tamung wngwi wngma klaikha abono romwi maya wngtongphuru sajago omo ang none of these wngmani haima tongo kintu omo syllabus o kwrwi omo phaio omono bo norok kisa challenge rwno khlai di norokni omo hairok syllabus o kwrwi haima tongo eba omo ba bagdara dangma klaikha bagdara wngla haima tongo haita bagdara mutui haikhe phaiale omo to proverb se haima tongo hingkhe
Omono norok challenge rimana out of syllabus ne omo proverb khobjak na haima tong omo bagdara o riddle khobjak haima to ai bagdaran tamsing kamu kokborok English bai omo na motamoti sondeho na haita kebo none of this kana haima tong yang kabo erok phonang kana asuk sure ya haita omo tobo none of this kana haima tong tongrung mo to bini omo nong kana haima tong tongi omo nong kana haima tong answer haita okay norok ni tini question belai no tough ungkha belai no kaham ungkha motamoti norok 120 rok man kangke 130 rok mani tongnai rok asai manon haima tong motamoti ani bung kaisa tongon hai hani wan sui mano ke norok kisa nai nai di tabuk norok besuk saka haita kangke motamoti je samani motamoti 100% to nya hampano motamoti 95-90% okle ang oroni answer rok saklai kena haima tong haita tini bagai asing sidon video kisah lokna jotona hor kaham